Ковид-19 макьанагьы итема хаданы иаанхоит адунеи зегь аҟны еиԥш ҳтәылаҿгьы. Ачымазара зхьысыз рахьтә иҟоуп згәы бзиахаз, иҟоуп зҭагылазаашьа бжьаратәу, иара убас иуадаҩны изхызгогьы. Аха абраҟа иазгәоумҭар залшом, уаанӡа ачымазара ҿкы зцәа иадырбалоз ауаа рхыԥхьаӡара есҽны иацлозҭгьы, ҳтәылаҿы иахьатәи аамҭазы ковид-19 зцәа иалоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷхо иалагеит. Аха уи иаанагаӡом иалагало аԥкрақәа хырҩа рыҭатәуп ҳәа. Избанзар, ачымазара зыхьуа рырбагақәа ҭышәынтәалаӡам. Аамҭак азы иагхоит, аха нас дырҩегь ирыцлоит. Убри аҟнытә агәҽанызаара аарԥшлатәуп. Ари ачымазара, ковид чымазара ззырҳәауа, иахьатәи аамҭазы аргама иубаратәы иҟоуп ишеиҵхуа, изыхьуа рхыԥхьаӡара. Ҿырԥшыгасгьы уҳәар ҟалоит, Гәдоуҭатәи агоспиталь иара иазку, 200-ҩык анышьҭаз ыҟан, 240-ҩык анышьҭаз ыҟан, иахьа уа ишьҭоуп 28-ҩык. Иуадаҩны изхазгуа ачымазцәа фҩык шьҭоуп уа, иахьатәи амш азы. Иабанӡа инеиуа ас, уи уаҩы издыруам. Ас илаҟәуа, имаҷхо, имаҷхо ишнеиуа, ҽазны ахалара иалагаргьы ауеит. Ачымазара ҿкы цәырҵижьҭеи ааԥсара ҟамҵакәа уахгьы-ҽынгьы аус зуа аҳақьымцәа маҷк аԥсеивгара роуеит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Вахтанг Аҩардан. Аха анаҩс еиҭах аҭагылазаашьа еицәамхарц азы ҳтәыла ауааԥсыра ахдырра аадырԥшыроуп. Раԥхьаӡа аҭагылазаашьа еицәамхаразы, изыхьуа еиҳа ирацәамхаразы иара ҟамлароуп раԥхьаӡа иргылан. Абри ковид аазгуа авирус, ковид захьӡу, убри иара ахала амч цаны, ауаҩԥсы ацхрааны, убри амчқәа дыркәадар, нас ицуат, ииасуат. Мамзар аҽаҵәахуат, ҽазны 100 шықәса рышьҭахь, 300 шықәса рышьҭахь ицәырҵуаз здыруада акәымзар, зынӡаскгьы аҽаҵәахыр ауеит. Ишдыру еиԥш, жәабран 15 рзы ҳреспубликаҿы ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рышәқәа аадыртит. Раԥхьаӡа аҵаратә процесс хацыркын алагарҭатә классқәа рҿы. Жәабран 22 инаркны аиҳабыратә классқәагьы аҵара иацырҵеит. Иахьатәи аамҭазы ашколқәа рҟны аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәалар, агәыӷра ыҟоуп аҵара шықәс қәҿиарала инарыгӡап ҳәа азгәалҭеит Аԥсны аҳақьым хада Людмила Скорик. Адунеи жәларбжьаратәи агәабзиарахьчара аиҿкаара рырбагақәа рыла адунеи зегьы аҿы ачымазара зыхьыз рхыԥхьаӡара 117 миллионҩык иреиҳауп. Урҭ рахьынтә ҩ-миллионк инареиҳаны аԥсҭбарақәа ҟалахьеит. Еиҳараӡакгьы ачымазара аларҵәарахь иаиуз ҳәынҭқаррақәоуп Еиду Америкатәи Аштатқәа, Индиа, Бразилиа, Урыстәыла. Абраҟа иҳәатәуп, ԥхынҷкәын мзазы ишцәырҵыз еиҳа иуадаҩу авирус хкы Британиатәи ҳәа изышьҭоу. Иахьатәи аамҭазы ари авирус 82 ҳәынҭқарраҿы иԥшаауп, ҳтәылаҿы ари ачымазара хкы азгәаҭаӡам. Уи аларҵәара моурц азы аҳәааҿы агәаҭарақәа рырӷәӷәара ҳгәы иҭоуп, лҳәеит Аԥсны асанитартә ҳақьым хада. Иара убас Людмила Скорик инаҵшьны иазгәалҭеит, акоронавирустә инфекциа аанкыларазы аԥкрақәа мацара шамыхәо, уи ахҽразы лаҵақәа рыҟаҵара кырӡа ихәарҭоуп. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы маҷ-маҷ акәзаргьы лаҵақәа рыҟаҵара иаҿуп, аха ҳҳәынҭқаррахь макьана иаарымгаӡацт. Людмила Скорик лажәақәа рыла, хәажәкырамза анҵәамҭазы иазыԥшуп. Аҳәынҭқарра уи аахәара иазыхиоуп, аха лаҵа ишьақәыргылоу асиа инақәыршәаны ауп аҳәынҭқаррақәа ишырзыршо. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.